Segala sesuatu ada masanya. Ada masanya viral terkenal, ada masanya redup tak terdengar, bahkan ditinggalkan. Seperti tempat satu ini, dulu viral sampai banyak pengunjung dari luar kota datang ke sini. Tetapi sekarang sunyi sepi, fasilitas tidak terawat, dan banyak sampah berserakan di sana sini. Minimnya penanda arah pun membuat saya sempat nyasar. Nyasar di ladang warga, nyasar di kampung sendiri. Aduh. Kan tetapi, semua hal yang terkesan negatif itu tidak dapat menggeser keindahan alaminya tempat ini. Ya, inilah Grenjengan Kembar. Tempat ini banyak mendapat rating jelek di Google Maps dengan alasan tempat tidak terawat, sampah berserakan, dan lain-lain. Padahal, ya manusianya sendiri atau pengunjung yang membuat tempat ini jadi kotor, banyak sampah bekas makanan minuman yang ditinggalkan.
Tadi sempat nyasar ke ladang warga. Kalau kamu pernah ke curug ini atau air terjun ini, kamu pasti nggak asing nih sama ini, jalanan yang ini. Dan tadi saya kesasar di ladang warga, naik ke sini. Nih, mana jalannya? Nah ini nih. Tuh, naik ke atas sana terus. Nyasar di ladang warga. Nyasar di kampung sendiri. Aduh. Tapi memang tempat ini memang udah lama nggak beroperasi untuk tempat wisata. Udah sejak COVID sepertinya. Jadi minim untuk petunjuk, untuk kebersihan pun minim di tempat ini. Tapi untuk air terjunnya alami, asri, bagus, keren. Nah, mulai dari jembatan ini nih, mulai nyasar tadi deh. Harusnya belok ke kiri, tapi saya tadi ke kanan. Karena nggak ada rambu-rambunya juga di sini nih. Ini tadi karena saya ngikutin suara air. Suara air tadi ada di sebelah kanan sini. Nah, saya terus ke sana naik ke ladang warga dan nyasar. Dan ketika pulang lewat sini, jalannya landai. Aduh.